saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Na ndanamba kwambĩlĩlya vilingi, nĩenda ũkũlilikany'a kana kwambĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vilingi wĩoo twĩtha twĩũnengelelya mwendonĩ wa saa 1 na saa 3, na ti ũndũ twĩthĩĩtwe twĩũnengelelya mwendonĩ wa saa 1:30 kana saa 3:30. Na twĩambĩlĩlya, kyama kya ODM nĩkĩendee na ũsukumĩĩa kũnewa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa yĩana kya myanya ya silikalĩ nthĩnĩ wa wĩw'ano mweũ katĩ wa kyama kya ODM na UDA. Aineena kavindanĩ kala ũtongoesye ndongoi sya kyama kĩĩ kũkomana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Dandora, kauntinĩ ya Ilovi, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Mwandu Gladys Wanga nĩwathingĩlĩĩla kana no mũvaka silikalĩ ĩla yũkĩte ODM yĩthĩwe nthĩnĩ. Kavindanĩ kau aiweta kana kyama kya ODM nĩkĩĩthĩwa kĩimũkwata mbau kũsakũa ĩngĩ President William Ruto. Kwa ni nini? MP, governor, senator, women rep na president, sisi kama ODM tutajipanga pamoja na President Doctor William Ruto, na sisi kama chama tumesema hivi, Doctor Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na President William Ruto, wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Wale wamekubali, nione kwa mkono. Hakuna siku hata moja tutasambaratisha chama cha ODM. Na chama cha ODM haina bei. Hakuna mtu anaweza kuuza ama kununua chama cha ODM, kwa sababu chama cha ODM ni chama cha wananchi, ni chama chenu nyinyi, ni chama yenu nyinyi. Sisi tumerudi kuuliza swali, na swali ni hivi. Swali ya kwanza, wangapi wanakubali ya kwamba tuendelee na kiongozi wetu, party leader, akuwe Doctor Oburu Oginga? Wacha nione kwa mkono. Ovisa mũnene wa kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Tanathi, Sammy Nepros, nĩwaumbũla kana kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa yĩana kya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kaunti ila imĩthyũlũlũkĩte ta ĩla ya Masakũ, Makueni na Kajiado ikwataa kĩw'ũ kĩna ĩko. Easya kũkwatĩkana kwa kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩĩtwe thĩna mũnene isionĩ ithi. Ayasya kana kambuni ũũ nĩũendee na ũkwatĩanĩa na silikalĩ kwĩsĩla mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kaunti nĩmakwata kĩw'ũ ũndũ vaĩlĩte. Ya maji. Na tumesema kwamba wale Wakenya ambaye wana uwezo wa kupata maji ama wana access maji ni asilimia 56, tukikizia estimate ya kwamba around 56%, na kwamba nusu ya hawa hawawezi, hawajapata, wanapata maji ndio, lakini wanapata katika vidimbwi, wanapata katika masilanga na mito ambaye maji hayo sio masafi, yanataka treatment. Kwa hivyo tunasema kwamba wale ambayo wako na piped water kama nyumbani ni karibu asilimia 56, na hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwa mwaka huu uliopita, tuko na miradi karibu 10 ambayo ya bulk water, maji mengi ya kutoka kwa dams ambazo serikali kuu kupitia Tanathi inaendelea kwenda kuunganisha watu zaidi ya 350. Na tunasema kwamba kwa miaka zingine 5, tutaweza kuwa tumefikia asilimia ingine 46 ambazo zitakuwa, 44 ambazo zitakuwa bado hazijapata maji. Tũisonga na mbee kumana na kwĩthĩwa ve o kĩsese kĩmwe kya Huduma Center kauntinĩ ya Mombasa, na vala namba nene ya ene nthĩ yusũanĩaa kũmantha maũthũkũmi ma silikalĩ. Atongoi nĩmakũlw'a kũkwatĩanĩa na kĩsese kĩĩ nĩ kana kũtwaa ũthũkũmi isionĩ ũvikĩe ene nthĩ ala ngalama ya ĩũlũ ya ũkui ĩtumĩte matavikĩwa nĩ ũthũkũmi ũyũ. Harrison Yego, mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kĩu kya Huduma Center Mombasa, nĩwaweta kana namba nene ya ene nthĩ ndĩ na ivandĩ na mavalũa ma kũsyawa. Ũũ ũyũka kavindanĩ kala kĩsese kĩu kyakwatĩanĩa na ĩkundi ya Lulu ya Jamii kũmathengeesya maũthũkũmi ekali ma Tononoka Mvita. Leo tuko na service ya kitambulisho, birth certificate, SHA registration, NSSF, HELB, na tuko na ya good conduct, na pia na ya good conduct. So kwa sasa zile services ambazo line ni mrefu sana ni birth certificate na kitambulisho. Hizo ndio zile lines mrefu sana. So ningependa kusihi viongozi na wahusika, various stakeholders and partners within Mombasa region, ili tuweze kushirikiana pamoja na Huduma Center Mombasa, ili tuweze kufanya huduma mashinani kama hizi, ndio huduma ifikie wananchi. Huduma muhimu. Hii huduma ni muhimu. Once ukishamfanyia mtu, umemrahisishia maisha yake. Lakini watu hawafahamu. Amini usiamini, kuna mtu mzima nakwambia hadi wa leo hana birth certificate. That means that person doesn't have an ID card. Na hiyo ID ndio kila kitu kwake. But then again, ni kuambia tu viongozi waangalie watu vizuri. Huko chini watu wanateseka. Tusiassume kwamba sio, sisi tunaishi town, basi everyone is well off. Sana sana birth certificate. Birth certificate imekuwa issue, maanake ukaona kwamba watoto bado wakienda darasa lingine wanahitajika birth certificate. Lakini mtu anakwambia, "Mimi namjua baba, mama hayupo." So huyu mtoto hana birth certificate. What does that mean? Itamaanisha kwamba haendelei tena na masomo kwa ajili hana birth certificate. I think hilo ni jambo ambalo linapaswa kuangaliwa pia. Kusema kweli, siku ya leo huduma yenye mmetupa ni za maana sana. Kuna mtu ambaye hapa amekaa hajapata mambo ya birth, ako na watoto nyumbani hajawahi pata birth. Wengine hata vitambulisho vilipotea miaka nenda miaka rudi, hajawahi pata, lakini kwa ajili ya Mama Lulu leo amepata kuhudumiwa. Huduma nilizohudumiwa ni nimejisajili kama Mkenya, original ID, nimepata certificate ya good conduct kidogo, kihela tuko vizuri, tumesaidika. Kule ni mpaka uwe na cash, mpaka uwe na cash ndo upate certificate kama hizi. Sasa tumesaidika kwa sisi wanyonge. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũiiti na ũla wa kĩsomo vaa Kenya, aiweta mũvĩa wa ũiiti wĩna myanya mbingĩ ya ũlũsani vala bilioni sya ilovia sya Kenya siendee kwa nzĩa itekũeleeka. Na minista mũvĩanĩ ũsu Adan Duale nũemete kwaĩlw'a ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Salvation Army wa Kinyui, mũyumbe Mule nũwetie nĩ ũsengy'o kwona silikalĩ ĩlikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti na masomo, vala yu ũthũkũmi mũvĩanĩ ũsu ũendeeye kũtambaĩka. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩisye maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule weta kana nũndũ wĩna kĩmako kĩnene kwĩ ene nthĩ kwona masivitalĩ maendee na ũtambaĩka, ta walany'o wa SHA, ilovia siendee na ũlika mavũthinĩ mataĩlĩte kana kũlika maũndũnĩ ma ũlũsani. Bwana Duale, waziri wa afya, hawa wamama wana shida sana. Hii kitu mlituletea inaitwa SHA, SHI, SHU, haifanyi kazi. Na tuliona kwa magazeti, SHA lost 11 billion shillings. 11 billion shillings. That money is enough to make sure that all the health centers, all the hospitals in Kenya give people treatment for free and with drugs. Vayongela kana ethĩwa makosa silikalĩ ĩla yũkĩte makaĩkĩĩthya kana onthe ala matwaĩsye maũndũ ma ũlũsani nthĩnĩ wa walany'o ũyũ wa SHA nĩmekĩwa mbĩnĩ kana kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Bwana Duale na timu yako, mnacheza na afya ya Wakenya. Nataka niwaambie nikiwa kanisani, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni. And I want to put you on notice. When we take power in 2027, all these investigations will revive them and know who stole 11 billion shillings from Kenya that were hiding. Ũtau waiweta kana vai vata atongoi kwambĩa ũneena maũndũ ma kĩũteti kũkony'a maũndũ ma vata ta kĩsomo na kũweta maũndũ mataendany'a ta kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia o ĩla maĩle ũtwaĩsya maũndũ moo ma kĩsomo. Bwana Migosi na rais wake, sababu mimi si wangu sikupigia kura. Mmeambia wazazi na watoto wa grade 10 waende shule bila uniform, bila school fees. Hiyo ni mzuri sana. Kesho tumeamrika kila mtoto aende shule. Kitu hiyo mtatuambia. Hao watoto watalipiwa hadi karo. Wale hawana wazazi ambao wanaweza pata uniform, watatoa wapi? Wale ambao hawana namna yoyote, watakaa hadi shule. Don't make political statement with the education of the future of the Kenyans kids. Let's be honest. Ĩtambya ya silikalĩ kũtũma amanyĩw'a masukulunĩ mate na ilovia ayĩvũthĩĩsya mũno, ĩweta kana nĩvatonyeka silikalĩ ĩkatwaĩsya kĩsomo kya mana, ũndũ ũla silikalĩ ĩla yĩ ngalĩko ya ũlei ũmũnthĩ ĩkanenge ũito ũseleela ũtongoi wa Kenya. If you are serious enough, nataka kuona pesa hapa Salvation Army Secondary School, pesa ya grade 10 ya watoto wote, si wale walikuwa nyumbani, wale wote wako grade 10 walipiwe karo na shule na serikali ya Kenya, tujue you are serious. And I want to tell Kenyans, if we take power in 2027, grade 10 going up and junior secondary in this country will be free because the money is enough. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ, ndũkathi vaasa. Mũtongoi e o mbee, na ve ũvĩndũku, no ũseo ũkekala wĩsĩ. Kuma matukũ 2 mwei ũũ wa kelĩ mwaka ũũ, vilingi wa maũvoo ũkakũkĩa kwambĩĩa saa 1 sya wĩoo na ti saa 1:30, na ũla ũngĩ ũikũkĩa kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo kĩla mũthenya. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi nĩ kũlea kũmanya, nũndũ yu nĩwamanya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Office. Wakatano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wathanthatũ matukũ 7 twĩ Kambũti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wathanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, o ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yani mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism, maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723 3766 95. Ĩsu nĩ 0723 3766 95, 0733 205 916. Ĩsu nĩ 0733 205 916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma Tala Open Tournament fourth edition nĩmavikie mũthya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala timũ sya masukulu kĩvathũkany'o syĩvo ilavu syoosie ũsindi na kwathana kũendeea kwĩka nesa nthĩnĩ wa edition ya katano. Imwana sya Tala High School nĩsyoosie kĩkombe kya ĩthaũ ya hockey maisindana na imwana sya Masii. Eĩtu ma Tala Girls maisinda ĩthaũ ya handball, na imwana sya Mackenzie FC iyoosa kĩkombe kya soka na kwĩnũkya timu wa Upper Hill. Anafuta kasi kijana jezi namba 9. Ishi hapa shule. Yes, tuna join ma clubs hadi uni. Tunang'ang'ana hapa tusome. Tufike uni kubwa kubwa hapo, tuingie tucheze pia hizo shule. Tupige zoezi hadi ma club. Hivi, huyu ni grade 10. Simuone hivi, bado kuna miaka zingine huku. Huyu ni mkali. Masii hadi game yao ilikuwa tu ngumu. Ilikuwa ngumu, lakini tumeng'ang'ana, tukashinda. The very good refereeing. It just ended match between Mackenzie FC and Upper Hill. Mackenzie FC have been the champions. This time round, the tournament was organized differently. We noted that so many teams were interested in coming, and therefore we began the tournament very early in the morning yesterday. For the first time, this tournament started at 7 a.m. in the morning, and now schools are going home daytime, when they can arrive in their schools in good time. We want to encourage the schools which have not sent their schools to this tournament to do so during the next edition, the fifth edition, which is coming in second term. Kuandaa vijana na wasichana kwa michezo ambayo ijayo ya muhula wa kwanza ambayo itafanyika huu mwezi wa pili, na tumeona kweli wako tayari. Michezo imekuwa mzuri, imekuwa ya kufurahisha sana, na timu tumeona ya kwamba zimejitayarisha vizuri kwa michezo ya mwaka huu. Welcome hao wengine kwa mwaka ujao, useme mmejitayarisha na mwaka ujao mkutano. Tumeona michezo imekuwa mzuri na tunatarajia kuwa na fifth edition. Pia kwa walimu wakuu ambao kidogo wanafinya budget za shule zao, unapata shule hazipati nafasi ya kukuja opens. Tunawaomba mwaka huu si mwaka mgumu kwa mashule. sababu kuna wale wanafunzi wa grade 10. Kwa hivyo shule kidogo tunaelewa zina pesa. Kwa hivyo ni vizuri wanafunzi wapelekwe kwa tamasha kama hizi, waweze kucheza, kuingiliana na wengine, kutangamana na Ukambani. Kwa hivyo tunahimiza walimu wakuu, tunahimiza pia wakufunzi waweze kutia fora na kumakinika katika kazi zao, tuweze kukuza talanta, kwa sababu Ukambani kuna talanta chungu nzima. Ni kweli kwamba tumekuwa na mabingwa wa dunia kutoka Ukambani.